Dèni tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màtí lèga 9 tut 18 ciq kèní 26 ciq høq tashai nø dèò pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Yeru angcè mè dvzu nò we kà yarì Yesuí angmaq svng shǿn mà nò dvgvp júrøt chø̀m upshú tiq pè dì ráì nø ang mv́rdv̀ngø køt ngǿmshì noqò sórí ngàcè mè nø vkvtni shìá mì nà èdi ra nø nà wur ang mvdv̀m èhapshì kvt nø ang zun longe a lòe. Wervt Yesu tv̀m búng nø ang koqcv́nrì nvng tiqdø wepè mèpvng cv̀n bǿà. Shvwi vyø̄ nø 12 nǿng zà daqì we svmaré tiq mè nø ang mèpvng lap kèní dì ráì weí ang mvdv̀m bèlaq dùng mvtú svng shuq mòe. Kadø íe wani ang nøt taq ngàí ang bèlaq svng shup wa shuq mò nøng gø ngà ban longe wa kv́me. Iwe Yesu wv́r poshì nø wemè svng yv̀ng bǿà kvt angí ngàcè mèá shaqshaq wa èvl nà kv́mnøt ni nà svng èzǿm bǿì a lòe. Svmaré mè nø welangni zǿmá mì Yesu nø upshú wepè chø̀m svng tuq ráì kvt bishun møtrì nvng vsvng luksuk vhashì da we svng yv̀ng bǿà kvt angí èyølshìnøng pàwá wani svmaré mè nø shì we mø̀í yøp we lè íe a lòe. Wervt angmaq nø ang svng zershì nø vhøòe. Inìgø vsvng luksukrì svng yølshì dvzv́r bǿà dá ngí ang gòngá mì nø wemè wur zø̀m bǿà nìnø cv̀mré mè zun lú ngì. Wekvt shvngkà welòng nø wemóng køp svng shèrá mì. Mòngkà tashìnøng we nv̀mchv̀ng gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray angkèní mòngzv̀l lòng laq daq.